Fáilte isteach pe duine atá a ggéisteach lom. Sin mar má síú in is ar gach srá tá canna agam le oscailt ag an tús. Heckler, so an seachtain seo tá na cártaí ar fad déanta agam is dói. Ba córdum rud nua fundaméid Tám chun rud nua crothú am leis sciúil. Ceaglár. Agus tá sé agam. Inis, so tá nó an féile mé a chur an seo gá má fíor leis go inis sin é déanta. So seo mar tá agam na cártaí ar fad. Tá cúpla animneacha ar Pokémon atá orm a ahrú. Atá hart ar beidir 8 cean atá hart ar 8 cín atá níos atá ró ada. Agus cúpla cín eile atá fuam ú fás agas. Agus is óig bhfuil sin táhacht má tá ót go úsáid ag daoine na rudaí seo tá ar animneacha má a chruthú rudí mar faragach tar níl sí ró ní crackas leir lei. So tá na fuineh ar fad. So tám ar dús just an gramadach ceartú beagáin. So tá fuineh éadaach dúbalta. Átainna eile tá neamh dáte úsáidte gom. Níos gom faoi éadaach. Crackler. So sin é an term atá ón is dói. Agus dearmid sin tuscar go bhfuil an focail neamhdáte úsáide gomach. Níl ceart go. Crackler, tom chun agurthorcín a bhar sin ar dús. Sin é an seo neamhdáte. Éadaach. Sin níos fearr freisin éadaach. A nus gom tá fuaim más neamhdáte ach an bhfuil níos gom an bhfuil cean eile
Sin é freisin. Is dóigh go sé ar na Pokémon atá é dahach. Tá an aib. Well, cacar. So tá lista a gom. Haig na ceartacán. Tá cúpla rudí na bríthir séir. Well, tá céan bhain déanta gom na séimhú tar éis más. Mar sampla tá cop-ann más ceann é. Ní tógan an focail más séimhú ina dhéag, so sin béidir an éhlóid an lína sin sin cúpla rudí san tráchtaí feicim inis. So trádálaí Pokémon. Máirtigh so níl aon gá do séimhú an sin. Is dói níl san ólí mé ar an gramadach ar carbe ach tá cínta go leir nach tógadh bríthir mar sin séimhú ar an animal. Máirtigh ceann amháin den Pokémon den Pokémon nach na agus séimhú. Cearcla. Nuair tá an sráid déanta tá chunéis sin na chlórú leabhar gramadach agus tá an ann na séimhú go léir ceartú. Nílam chun sin róla dránach le haig sráid bio. So máirtigh ceann amháin den Pokémon banúsach nó Cártaí éhlóide i lámh le ceann amháin den Pokémon banúsach nó Cártaí éhlóide i do faca. Taispáin na gá ceann is alréis sin so gá cían. Na gá cían cum leis go. Do chéile córach. Sua do faca ina dhéag. Sin cearclóir. Tá an cearta gom na sin nach bhfuil oops. Oh, tá Steam fós ar siúla gom. Ceacar, just honest go an cínta ceann cín. Na cín. Ceacar, ní tógann sé séimhú? Tá sin ceacar. Ceacar, tógálaí Pokémon. Cárta le agus séimhú agus céim éhlóide a dó ó do lámh ar an Pokémon banúsach a téan leis. Ní féidir an cárta seo a imirt. A imirt nó a himirt? A imirt, nah, let's go. Ach amháin nuair is féidir an Pokémon a éhlóide ar aonas. Chada sé. Cárta le céim éhlóide a dó ó do lámh ar an Pokémon banúsach a téan leis. Ceacar. Ní féidir an cárta seo imirt ach amháin nuair is féidir leat beidir is féidir an Pokémon a éhlóide ar aonas. Tuigim. Ach chuirg mé leat isteach an seo. Spray d'éhlóide. Ronig níl aon gá ar carbe. Is dói an téan chuí atá na séimhú isteach ar an focail sin ar ceann. An téan fáin ná is brálam an fuam don focail sin cheann agus mar sin gach am
Chníochas an focail ceann chuir méisteach séh is brath an fún Tá sé dúr ar fád. Ronig ceann amháin de do Pokémon féin agus céim éhlóide éigean. Cá uad gach cárta éhlóide den céim sin agus níos irde den céim sin agus níos irde atá ceangalta leis an Pokémon sin. Níl codlatacht mearbhfuil páirlis nó trúlú ar níos mó nó aon tionachar eile atá tora do ionsaí. Cosúil le gur éhlóidíoch sé. Ní leis go bhfuil an píosa déanaach an seo cosúil le gur éhlóidíoch sé. An lína atá sin as though it had evolved. Ach Táim chun is seo cábhail na browser. Circular. Tá amhalas Onan is gur Onan sin é an rud. Onan is gur éhlóidíoch é. Gaclar. Tá séad an cuithe Ronig Pokémon amháin ar bíonse do chéile córach agus málartaigh é le a Pokémon beaga. An taon le agus as le chéile. Nes a gom. Square blats. Ronig ceann amháin an níling sébhún sin. Caclar. Ceann amháin de Pokémon féin ar an mórt agus túr a cárta Pokémon bunúsach an. Túr an cárta Pokémon bunúsach a rás chuig de lámh. Cá uait chuile cárta atá ceangalta leis an cárta sin. Chuile chártaí atá ceangalta leis an cárta sin. Sóir pasóid cá uait cárta fuinneamh amháin atá ceangalta le chean amháin de Pokémon féin chun suas le ceithre cnapaí damáiste a buin den Pokémon sin. Ní málam an lína sin ceangalta le ceann amháin de Pokémon féin. One of your Pokémon. Pokémon amháin atá gut spéidir ceangalta le ceann amháin de Pokémon féin. Níl smuointe níos fearr agam. Caclar, sorgláán a fuinneamh. Cá uait cárta fuinneamh amháin atá ceangalta le ceann de Pokémon féin, chun Pokémon amháin de do chéile córach a ranú agus gá cártaí fuinneamh ceangalta leis. Cá uait na cártaí fuinneamh sin. Is dóigh go bhfuil an ihar dó in áit an focail a dó úsáid. Tá chuna sin a seaáin is.
Cahar and Shin. Tashbon is Doi. TTV Jordan. How's things? Is Doi and Shaw. An Corta Berla, Darren Shea. Both of them. Agus Neil and Ivero, so it's. Because of course, see Jordan, Tom, a den of Biogonin. Ah, yeah, grand. Gach Law Marcana ish. Every day the same. Ask me once, you'll know forever. So, Tom, the end of Agarhort, I'm doing a bit of editing on the full collection. The full collection is translated. There's a few little things to edit around. Then I'll be basically discussing some of the Pokemon names, coming up with a few if I need them, or we're looking at different translations. So that's kind of the agenda for tonight. It might be over before 10 even. I'm not sure how much I have left to do. So whole collection is nearly done and dusted now for the time being, and I should make it available for public notes and criticism and general, attacks. Posoid. Buin suas le go knappy de máiste de ceanháin de Pokémon. It's all os. Buin suas go knappy de máiste os ceanháin de Pokémon. An kiel sin. It's Cártaí sin buin os. It's féidir sin úsáid. So yeah. It's dó go sin níos cruinn doing. Buin suas a go knappy de máiste os ceanháin de Pokémon. Taklar. An Pokéx féach suas le Cúig Cártaí óbor do faca agus cur a agur mars mín leat. Sin cearclóir. Málar tú Pokémon a bháin de bhíonse le a Pokémon bioga. Cearclóir. Liam taring gá Cártaí. Sin é real gramadach atá arós go banis. Is cuioin am ón bunscoil. Ach tá sé atnúte a go banis ima ceann. So in iver suas go dtí iver sé tugann sé sébhú agus 7-9 tá orú. Laios umláin. Buin codlatocht mearbhfuil páirlis nó trúlú de Pokémon bioga. Níl agam an óra é sin nó ótha. Fáin nó méad inis. So Osperla is seo full heal. So your active Pokemon is not so Tom Long cínta inis anas go mearbhfuil ormsa faoi sin.
Níl óra a gom ar an focail Pokémon. Maidir leis an is dói sa declension sin ba chóir go méid an óra Pokémon. You know what, Pokémon. De gnáil na focail sin as teanga eile ní déantar óra dó ach tá sé tábhachtach an seo as dói. Ja klar. Sin go bra an is ach Táim chun sin ar mar list a Táim chun smaoin faoi sin. Ja klar. Glána foiinemh. Ronig carta foiinemh a bháin tá ceangalta le Pokémon a bháin ag do chéile chórach agus cá uait é. Gurseach. Tá spáin tusa agus do chéile chórach de lábhat le chéile an sin suach gach carta tréálaí I do lábhí isteach I do faci. Glór fadóg sé inis níl an sósa sin an focail seo an sais tiisiil cineadach ar Pokémon a ceap mé. Is dói maidir leis an declension sin bheith a gceist sé Pokémon. Pokémon agus Pokémon mar ulra agus mar an cineadach ar. So mar an céan seo trodólaí Pokémon tógálaí Pokémon. Sin matúm sé gan am seo. Béidir níl an ceart agam. Na Pokémon ruig mar sin. Runny Pokémon bunus go bháin ó rábh do chéile chórach. Okay, rounding Pokémon bunusach a bháin sa rábh. Sa rábh do chéile chórach agus chur ar a bhíonse é. Ní féidir fed a Pokémon a himirt mátá bíonse do chéile chórach lán. Is de cuma maith ar an aistriúchan seo agus gur féidir lom text an cárta béarla a chuoinú agus mé a bháin ag léamh an text gaeilge. Sin níos fearr. Tá an cíal fós ann. Ach ní tuigim ar curbe cad éon úsáid as cárta mar seo sa fíor cluthe. Téann sé ar bhíonse ag de chéile chóra at agar ara aimste thóir cá uad gá chórtaí eile ó de lábh chun cárta tréálaí a chóirt ó de thrábh gotí de lábh. Is málam an frása sin ó de thrábh gotí de lábh. Tám go sanna sásta leis an raibhnú den focail drámh le haig an discard pile. Ó go thomláin as an cárta seo agus an frása sin. Tá sé filiíochta. Is fileméis agus an lína sin scripta. Ceangal cuacht breise le a Pokémon beaga. Ag deire de bhebhta. Sin do bhebhta. Cá uat cuacht breise. Má déanaan ansaí an Pokémon seo damáiste don Pokémon atá cosint. Níl atá de gáda sin. Cluiche riomhar arás. Dí good. Hi, comes tá cuasaí.
Washington Pokemon Cousins, Tareish. Tareish, Lagi, agus Búnthais, Cur Bhaim. Hana féin níl an Ulra úsáidsa go an seo. Beidir tá sé ceacht mar sin. Tá na máiste méide faoi de. Cuadach Rivera. Cá uat gá córtaí nach go? Eile ó de lámh chun éon córta chuirdigh ó de facha agus é chur é a chur é a lámh. An chur nó chur? Suach do bacha ina dhéag. Dá tógann sé sébh. Is dóigh sin an tain rial gramadach tá ar ósa go. Ga go réalta sé ní lenach clochta leabhartha tá gom. Có ábháil. Sú gá córtaí eile ó de lámh isteach i do facha chun córta amháin nua a tarraingt ón bacha. Sin ru céine. Is dóigh oibríonn an fuam tá ar mé sin a seaáil a ríis. Sin mar obair gom. Cousins, cean go cousins le cean bháin. Ní féidir cean de as féidir ní mála mé. Ag deire cébad eile de céile córaach cá chosant uat. Tá aon de máiste den Pokémon sin leide faoi fiche taréis. Taréis lága agus Búnthais Cur Bhaim. Breagán Clefóga. So Clé Rivera tá an balacháin go thomláin aistrithe a go manis. Tá ag dul siar ar na córtaí ar fad chun agarthacht beag aanamh ar an cúpla rudaí ar my list a gom chun ceartú. Rudí cosú le ar na córtaí Pokémon inis. Tom chun an bríthar séir úsáid sanna córtaí ar fad. Cúpla rudaí eile le seaáil a gom, cúpla séimhú tá áit mí ceart. Agus an sin Tom chun cúpla animacha na Pokémon a phlé. Tá orm freisin an Ulra agus an Ginadach don focail Pokémon a chrothú go díreach. Tá is dóigh go sé tastáún gaclar. Sin mar céine díreach inis Tom chun is sin so tá an focail Pokémon agus tá an Ginadach Pokémon úsáid gom. Díreach inis beidir athróg mé sa tauchaí ach sin é gaclar. So buin chuile cnapaí sin ceiste go níor chualas riamh an focail chuile gáin an séimhú. Ach is dóigh nach bhfuil séimhú tastáil an sin. Is mar sin Tom chun é sin a seaáil, just feag nó méid an seo. An bhfuil íos a chríost an bhfuil ile an focail a bhí ar intainna gom an é mar fád. Bhí ile agus chách chur le chéile gom am ceann. Nóire ceacair tá orm dul arás a feag nó méid.
Tá orm is gachar a check all in ish. Ila Cártaí tá ceann leis an carta sin. Oh, it's fear botún é sin. Tá uair carta faoine. Conas a thóir lei sin tá. Gach úsáid sin. Gachar, Bard Pokémon. Buin ille canapí demáiste de Pokémon atá demáiste arú an sin cá uait gach córta foiinemh ar na Pokémon sin. Sin carcolóir. The Pokémon? Ach bhfuil? Na, agus má tá sin an óra agus an gcineadach sin martá fuiine deird ar breig an clefóga. Imar breig an clefóga cosúil gur Pokémon bunúsach é. Agus é ar mór thrítar é mar Pokémon. Seachas córta trénolí. Níl éon ionsaí ag breagán clefóga. Ní féidir leis chúlaigh agus ní féidir codlatocht mearbhfuil paralís nó trúlú a bheith air. Má leaga amach breagán clefóga ná ghlach leis mar Pokémon atá leaga amach, éon am I le do bhauta féin. Rih don si is féidir breagán clefóga a cá uait sin go bra. Declar so bar de Pokémon déanta freisin bioig chur Pokémon bunúsach a bháin ó de chráibh ar de bhíonse. Chur Pokémon bunúsach a bháin iad a ráibh ar de bhíonse. Put one basic Pokemon in your discard pile on your bench. Sinné. Cur knappi demáiste ar cáram le lá PS pointe saváte. Sláinte sias go dtí an de is gar. An sin sláinte sin a rounded, huh? It's going to throw that. Try this slánathe. So, níl sé ceart so. Slánathe. Sinné? Yeah, sinné. Slánathe sios go dtí an de is gar. Ní féidir apioig a himmert mátá do bhíonse lán. Ceagar, an talamh óg breaga suhan céile córach a lámh isteach ina faca an sin tarngíonn siad seacht gortaí sin go bra. Talamh óg sú de lámh isteach I do faca an sin tarng seacht gortaí. As go bháil foiinemh málartaigh cárta bhain eile I do lámh le suas le gá Cártaí foiinemh bunúsach ó de chráibh. Ceagar. Agus seo na Cártaí Pokémon is so. Tá ionsaí fiúnaigh cá
gá ben. Déantar de damáiste as gach cean a titan. Táim chun an anam seo a aistriú. Cagur ní dócha. Tá canna cápán más crité ná ní déantar foic péiscéile ní féidir an ansaí seo úsáid a ríis agus ní dócha fós sa cluthe. Fiúháin má ten ní dócha go dtí do bhíonn seo. Beidir fiúháin má raibh ní dócha do bhíonn seo. Sin níos fearr. Tá agus búil puta sin is é. Níl mar an simigam sanna tráchtaí sin ag an am seo stói. Ag deir an seans go seo, Táim chun cápéis mór chur suas ar Google Docs chun ceartacháin a lurig ón poblí. Tá bán cínta an sin beidh annachcuid ceartacháin a gom faoi na séimhú agus gramadach agus gacra. Haglar, so cé cin eile lachra sin Porygon. Dul tiontú a hain, má tá lága ag an Pokémon a cosint a réitir chuig pe dúil agus is míon leat seachas é dach. Agus tiontú dó a réitir an buanthas ag lachra chuig pe dúil agus is míon leat seachas é dach. Ru céine. Is bralam an cárta sin. Ach ní málam an picú agus bralam é sin. Sór híochail. Déantar damáiste don Pokémon ag cosint onan le leat den PS fóca ag an Pokémon ag cosint slánatha suas go dtí an de. So tá an ceann ceart a bhain an seo. Tá chun an frása sin a chur é má cóp leir an seo. Fána méid sin rounded to so slánatha suas nó síos. So plaque mar bait Francachach tá na amcha le ahrú a gom fós. Dragonine lasc. Cá gá ben. Den drugad damáiste as. Fan. Déantar sin é. Déantar drugad damáiste as gach ben titan. Nach bhfuil a titan ceapan sin. Má tá aon foioinmh ceangalta leis an Pokémon ag cosint rannig cean a bháin dóibh agus cá uat é. Eaglar. So clúr tá cúlfach. Má tá aon Pokémon ag bíonse ag do chéile córach raníonn sé nó sí cean a bháin agus málar tíoch é leis an Pokémon ag cosint déantar an damáiste rih an málar tú sin go bra. Colmáin cúfach sin an rud chéanna. Tá aon Pokémon ar bíonn sé ag do chéile córach raníonn sé sí sin ag ceanháin. Ahairs má an siach colmáin an bouta seo an siach colmáin bouta seo caite
Déan an tortha ionsaí seo Colmán go dtí an Pokémon cosins. Má ionsaí Colmán an bouta seo cáta déan an tortha beidir déan an tortha a tharla dó Colmán. An ciallmhar sin má ionsaí Colmán an bouta seo cáta a tharla dó Colmán go dtí an Pokémon cosint. Still go sé Carcalar. So Clefog Con Cop out Moss County Titson an Pokémon cosint in a cola. Tá Médronome Rownig unsaí amháin ag an Pokémon cosint. Den Médronome Copáil an unsaí sin fan méid. Déantar Copáil an unsaí sin seachas a chustas fuineh agus pe riachnas úsáidte eile aige. Fiúháin Cártaí fuineh a cáút. Yes, she seems still there. Pay Kino Pokemon Toy Cousins. On what they fight on she? New Rev story. Shin it's Mala mission. So a rounding on C1 egg and Pokemon Cousins. Danter Copal Aaron on C shin. Shockus Costas finish agus pay reactance such ella again. Bader pay Costas ella Cadian Berla I guess and show. So tall. Anything else required? Such as okay. So Neil say few one cost us at all gesh no ein slice reactiness requirements. Ní féidir am ein ahrú eile dhéanamh. Carcalar sin go bra. Kinnet so tall. Oh, whoops. Kinnet so Karn Cobout Mos Kione Kialig ain't Mosh Dante Kinnet Dante go Kinnet Dante do Ire on Kiad Bet Alec the Kale Cork Harleyan en effectie ella als onse. So to double flavor. This come on. So shin double slap knock will. Oh, double edge. Come let's goes edge shin. Flavor. Danan Canute Octa de Mosta defame. So tá siach Dan fan na méad tá dearmar dantar am dantar ogtad máiste dá cinút. Agus an seo fresh jump here séir so cealítar an de máiste dansa do cinút ar a cibad eile
Shin freshen dancer. Shin bra Kepler. So an seo siacoch déantar dead máiste agus dead máiste eile as gach cárta faoinmh ceangailta leis an Pokémon cousins. Agus sin bachan cá uait faoinmh siacoch amháin níl gád an focail sin atá faoinmh siacoch amháin ceangailta le miú a dó chun íoc as an ionsaí seo. Ri an céad bouta eile de céile cóireach chur bach ar éon éifeachtaí ionsaithe de máiste san áireamh atá déanta do miú dó. Sin go bra, ní féidir an saola gur trácht tá níos cruinne sin. So níl sa gom consa sin a fiosú. Bhuiile dúbalta cá gá beann déantar dead de máiste as gach ceann a titan machnamh déantar fiche de máiste as agus dead de máiste eile as gach knappa de máiste ar an Pokémon ag cosint sin go bra. Gná thógaí tá hypnose titan an Pokémon ag cosint in colla agus itseoir bringloide ní féidir an ionsaí seo úsáid man a bhfuil an Pokémon ag cosint in colla sin go bra. Gafar tá gás coddlata cá beann más ceanna ten Pokémon ag cosint in colla. Nasc siúrí cá uait faoinmh siacoch amháin ag buint le gáfar chun íochas an ionsaí seo má leagtar amach gáfar ó ionsaí Pokémon I ré an céad bouta eile ag de céile cóireach lag amach an Pokémon sin. Ga mearbhfuil cá beann más ceann é tá go mearbhfuil ar an Pokémon ag cosint sin go bra. Cá uait faoinmh siacoch amháin ceangailta le cadabra chun íochas an ionsaí seo. Buin gach knappa de máiste. So, winter. Is sais stíl atá I bhaim. Tá is gom na ghfuil ionsaí ar tágan paralí ar an Pokémon a rud mar sin nach bhfuil an bríor séireach tá ábhar a buineann lei sin. So, chunig sin a ceartú. Cuacht Pokémon máirtú de máiste Cominic agus mín le rid about féin rih ionsaí. Is féidir leat knappa de máiste a boga idir burt cád atá siúla go seo. Agus ní féidir leat burt úsáid le Pokémon is ó 6 anmhí. Gá chéan de Pokémon féin. Fad is nach leagadh amach iad. Ní féidir an cúig seo úsáid má tá cuddalteacht mearbhfuil paralís na trúlú ar Alakazam. An féile mar rá minic agus is mína leat. Ní féidir ach. Is sé lína. Ní mála mé an stíl sin. Gá marfuil cá beann más ceann é tá go mearbhfuil ar an Pokémon cosint go bra. Turing siacoch cá beann más ceann é tá an paralís ar an Pokémon cosint go bra. Féicear an lista sin. Tá anna cuid tá sé déanta leis an bríor séir. Tá chun don níos tappaí is déantar sin go bra. Kel Eater. Keglar. So tá cuacht Pokémon nuair Joan fargasach de máiste ó ionsaí
do chéile córach, fiúháin, má leagach amach, feargatach, leagach amach é. Tugann an cócht seo. Tugtar. Sin níos fearr. In áid tugann an cócht seo. Tá just tugtar. Dead amáiste an Pokémon ag ionsaí. Ná chur leagan ná búnas I bhaim. Ní féidir an cócht seo a úsáid má tá codlachtacht mearbh páirlis nó trúlú feargachtach. Ceacair. Déantar agus déantar sin go bra. So seo mar cealítar. Anna cuid tá siad anna siimplí. Cá bean más cruide sin piúgáí scéir. Cá uaid ga Cártaí Pokémon ceangacha a scrudas chu ní casan antí seo bra. Más ceanna rion cibet cile córach cur ceall ar aon éifeachtaí ionsa. So cealítar aon éifeachtaí ionsa. The most is an orv atá díortha right shoe. Neil. Caban más cruide Danter Trucka demáiste dá right shoe. Caban más ceanna tá parlís sin ceabar. Danter sin go bra. Caban tá parlís Danter sin mar ceanna. Ceacair. Tá sin cóbeog féchar sin. Éon a rid about the féin rid ionsaí is féidir lectréasc a leag amach agus é a ceangal agus é a ceangalt le cean bhain de Pokémon eile. Má déantar rounnig cinál foiinemh. Sé lectréasc Cártaí Pokémon is é lectréasc Cártaí Pokémon inis in áit Pokémon. Tugann gá foiinemh den cinál sin. Ní féidir an cócht seo úsáid má tá colfút mearbhail nó páirlis ar pléascart. Leisciúil. So an bhfuil tú an spás a méid ní féidir lum tá so sé seo mar mád atá déanta ag duine éigean le haig an bogarí seo. Tá an bogarí seo ar son Cártaí Magic the Gathering ach rinne duine éigean mád le haig chun na Cártaí Pokémon ach ní féidir lum na boscaí a ní féidir lum na boscaí a ahrú ar churbit. Let's go ní féidir lum drag all í aanamh air nó payroad. Tá iireach déanta tá sé deacair le úsáid ach níl marrán níl mar an bogarí amachchan sin ar son an job seo. Tá an tágam go bhfuil rud ar bit agam.
Yeah, so tá turing letrach cábán moscrte déantar de máiste le tresk. Tarman is true tá aontíim ach fós tátálam ben ras nó méid mun foioine go dúna. Yeah, Gaclor. So tá turing tarnaí cábán más ceanna tágan parlís sin Gaclor más ceanna déantar de trocha máiste déantar sin Gaclor. Sin ceanháin. Déantar trocha máiste agus did máiste as gach foioineh isce cean tarmbal nachfuil ag íochas an butí seo. Hé foioineh isce eile tar éis an darach cean san ámh. Má tá aon cartaí foioineh ceangal leis an Pokémon sin, ranna cean bháindómh agus cáhfuil é go bra. Déan dead máiste agus dead máiste eile, so déantar. Tá an rannaigh ansaí mána pagad ní féidir an ansaí sinna úsáid a ré cébad eile sin é. Cá gá bán déantar go bra. Tá parlís so fresh is cealítar ach tá máiste déanta do chótúirt I ré an cébad eile ag do chéile. Sin smuointe a bhí a gom. I áit I ré an céad bouta eile ag do chéile cóireach atá anna áda an céad bouta eile ag do chéile. Béidir. Tarlíonn aon éifeachtaí eile as ionsaithe go bra. Sin go bra. Pog lena ceann níl am sásta leis sin ach níl aon smuointe agam ar curbe. Cáúid foioineh is go bhhain ceann chuníomh. Buin cnappa de máiste as. Buintear. Roig réalta is málam am sin. Cábán mas ceanna tágan parlís sin go bra. Comininic agus mí leat I ré de bouta féin rih donsaí is féidir leat cean go foioineh isce amháin le cean amháin de Pokémon. Ní úsáideann seo do deis amháin foioineh ceangailt I ré de bouta. Ní féidir an cóg seo úsáid sin go bra. Déantar dátha de máiste comála de máiste eile as gach foioineh isce ceangailta le pléistart nach bhfuil ag íocha as an ionsaí seo. Níl aon foioineh isce eile tar éis dara ceann san ámh. Luas déantar de máiste eile bra. Cealítar gach de máiste déantar go dtí déantar dó chógtúirt. Cábán mas ceanna sin. Ba.
So Tom cooked Pokémon seo do foiinemh. Có minic agus mín le rid a bit a féin rid an si. Is féidir leat gach foiinemh ceannachta le coolart a athrú go foiinemh tine go dtí deire do bheta. Ní féidir an cúg seo a úsáid má tá colateach da ceir Kia uat níl curbe. Cá uat foiinemh tine bháin ceangata le arsacúil chun íocha as an ionsaí seo. So tá buin nuas déantar sin ceir Cúna cúg Pokémon aistriú foiinemh an frás amáid sin minic agus is míon le tá sé ró neamhformúil nach bhfuil Tá minic agus míon le rid do bheit féin rih don si is féidir leat cuairta foiinemh fér a bháin a boga ó cean bháin a Pokémon go cean eile. Ní féidir an cúg seo úsáid bla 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 bla. Ceir Péis náid Táim chun é sin a athrú go dtí cealagín. Gá ben más ceann é tá an trúlú ar an Pokémon ag cosint go bra. Déantar sin go bra. Déanann an ionsaí seo. Sin an fá tá déantar I gceiste go. Déantar drogad máiste agus éad máiste eile. Script é déanann an ionsaí seo níl. Déantar. Féachar sin. Drogad máiste agus déad máiste do nídorí é féin. Fanamid. Do nídorí. Nach bhfuil sin níos fearr nach bhfuil. Tá an trúlú ar an Pokémon ag cousins. Dheonn sé Níl. Déantar. Fiche de máiste an trúlú in áit de tar éis beuta ile é mar fiúháin mar ah trúlú ar hena féin. Nídó benach Tám chun é sinne athrú go dtí nídorach. Cá ben más crit é déantar de máiste ar be. Sin go bra tá mé beanna crína. Cá ben más ceann é chealítar gach de máiste dír ar cacún I ré an cébet eile ag do céile. Neadidir cad má beagnach. Éfachtaí. No. Wait. Gonna sin athrú ar son na líonta seo a leidú. So tarlíonn éfachtaí eile as ionsa
fós. Tá beag an in ceoach ach tá an trocht níos gar so Cabán más cean é tá an trúlú bla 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 Cabán más cean é ceala gach do más tíir chuún ó sin ro cean an go fécar seo wow what he says spór paralyise Cabán más cean é tá an paralyise sin go bra Cabán más cean é tá an paralyise bla as gach bean a titan cean fan méid sin níos fearr Cabán más cean é tá an trúlú an Pokémon yep Gar so sin má agur thóir déanta na tráchtaí tá cúpla rudaí le ceartú maidir le na séimhú agus orú rudaí mar sin ach ní ábhar sin le haig srub bio tá sé le drána go leir mar seo beidh sus beag a gom le haig cúpla nóméid agus an sin tom chun tosú Tá chun lean a roiig is dói le na animnacha ar na Pokémon. Tá cúpla animnacha tá ró ada tá si ró deachar tá si ró ceoach agus tom chun agur thuirt a dhéanamh bhéir cúpla animnacha nua ceapa agus na Cártaí aithriú an sin. Agus is dói sin ag hartar 10 clog le thuirtar sé 10 beg an balachán seo chríochna go háire be cúpla nótaí agam ó strán séir sa poibli béidir ach beag sé chríochna tá go leor sósa sin bhí sé seo mar tionscail agam ó an céad seachtain don ordú daon glasa so ó cóid mór nach bhfuil Carclar big me a rash cean nóméid Carclar Nish an bhfuil a chápéis a gom tá Carclar Nish seo iad má cápéis beag Tá fós cúpla animacha
ar an leathan nach Reddit. Tom chun léamh ar an leathan nach Reddit ar dús. Is dóigh go bhfuil cúpla cían má agam an sin fós. So Shadowin like Paris. Tá sé sin sa cápéis ceacair. Cá bhfuil na animal ar fáid ceacair. Pikachu, Mew, Persian, tá Persiach ann, Gollum an raibh ceann le Gollum. Ní raibh. Ceacair, so tá cúpla cían lista an seo. Tá Gollum, Gengar, Lapras, tugann as Loch Ness. Almanite, Kabuto, ceacair. So Tom chun ahrú arás inis ar dús. So Gollum is focal Hebrew. Agus mar sin, so fiúháin níl animas béarla le Gollum. So Tom chun an anam a chlórú ar an idirlín ar dús. Fanna mé. Agus heice mé inis name origin. Grom, sinné. Cargar. So, is dóilm an slíosfear an seo, nó ní féidir an literature seo so a tusk nach téan an quail leis an leathan. Chuilm. Sin an téanrá tá nó Gollum sin níos fearr. Ceacair, dúirt sé freisin an seo. Gengar is based on the German word doppelganger, so doppelganger, rud éige mar sin. So Tom chun Gengar chlórú an seo freisin. So os doppelganger, ectoplasma, ceacair. Same as English. Phantom. Ceacair. Mar sin cad doppelganger. No. Dubloil. Oh no, Bader, running Kasula Imposter, Fialtor, Mialtor, Clunera. So, Tolan Toggle Type shit. Beidir bacordum pony over seo.
Pokémon. Yeah. Cloner. Níl aon smaointe agam ag an am seo. An raibh cuairt agam like Gengar. Dóigh go raibh. So tá gafar agus golfer gnáthógaí níl an Gengar am. Agus mar sin is cumala. In nóiríre is cumala. So Lapras os Loch Ness. Still on Aracht Loch Ness still. So so you got Laplace. Combination of corruption of Loch and Laplace. Same as a calculator. So Frankish ten siad le chéile Loch as Loch Ness agus Laplace. So Japonish bhí sé Pierre Simon Laplace agus athraigh an ailgidí R. This is go céim fá an buinen Laplace le Pokémon seo. If you want níl is agam cad é focail Gaeilge na halba air Loch Ness. Cad as a tháinig an let's get it Loch Ness. Calculator. So níl ann ach an Frankish atá an ceangal le Loch Ness ann ach rud amháin tá sé ábharach tá sé agus tú leis an áireachta Loch Ness agus buineann sé leis an Gaeilge tá gur is focail Gaeilge agus mar sin Táim chuna sin úsáid cá bhfuil Lapras sin é an seo Calculator. So Lachras Loch Ness so it's aistriú beag ach it's Lachras so ag bhfuil sé sin calculator tá arman gálam gur flagger sin calculator Porygon tá sé sin agam Ammonite cad tá agam like Ammonite so Ammonite Ammonite calculator so tá
Tá Anna V. Gurvanum. Ammonite. So Tá Ammonite. Seo an Anna V. Sinné, so tá an Anna V Ammonite. Tugtar an Anam Ammonite le litru difriúil. So Tom Con Ammonit. Yes, again. Ammonit. Oh, tá fuam again. Ammonite. Ammonit. Ammonit. Sin go bra. So Amastar tá ó Malta. So it's fairly réalta. Realta. So it's sin Oma agus réalta a chur le chéile. Tom Kun on Adam Shin a chlorú. Níl sé fiúháin níl córta agam de Amastar an bhfuil. Ach catá gonne teanga eile. Omu guy agus réalt Ammonite star. Amoroso. Calcular. So is buineann sé le na cloch mar an cinál Pokémon atá ar. So tá chun saoir rudaige mar sin. In áit an réalta úsáid. Oh, cloch nó bolán nó rudaige mar sin. Carrig Oma cloch. Yes, go. Rudaige mar sin mineral. So Minra mineral. Omonra níl. Tom Con ó Malta a fágan san is. Níl ein smaointe gom. Tá is agam hí mé leirt le duine éigean a raibh géirí. Tá grúpa daoine atá géirí na animacha na Pokémon ar fád a aistriú go Gaeilge. Agus bhí siad ag éirí ormsa an ólas raibh agam air. So tuair mé an leanach seo ar Reddit go chuige agus Tom beng mé páirteach an nóir tá grúpa le chéile chun an aistriúáin sin dhéanamh. So mátá animacha níos fearr go like grúpa cinn in na Pokémon seo is féidir míad úsáid. Caribh an lista sin. Yeah, so Lapras, Loch Ness, Spurgat, Avenate, yeah, Kabuto, Zubato, Nidoro, Richard Japanese. Yep. Kabuto, and Shin just Kabuto. Kabuto is Kabuto, yeah. Oh, Rodawan. Oh, near Shin.
Níl ón go méid an litir K nó Z nó Y nó V fiú amháin. Tá is go músáid ar V le cúpla focail san nuaghil ach bhálam go méid níos go an frás a chuilge ach tá lurig immersive experience. Níl ón go méid cúpla animnacha ar nós béarla I measc na córtaí ar fad atá scríbte Gaeilge. Bháim go méid an cléir ar fad litricha ar nós Gaeilge. Seo é an fá leis an balachán ar fad chun cleachta an tumadachas. Cé bhéad Pokémon atá ann. So lista seo atá 150 sin é. Sa balachán atá gom an seo tá 100 agus a dó córtaí ach tá anna cuid tógus suas leis na córtaí seo na tréálaí. So eicem sin is tá 69. Níl ach. Oh, wow. Níl ach 69 Pokémon. Also, Shaskane, hey, high five. Ach sin é, Shaskane Pokémon tá buint leis agus insi tá cúpla Pokémon tá anna triblóideach. Ach sin mar harlaíonn sé. So, Kudos about blah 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 blah. Caclor. Cad atá going le haig Zubat. Well, Zubatacon is a Zubat. Caclor fan na méid tá Tom Canaharu of an show. So tá an Zubatacon. Cás a tháinig é sin. Zubatacon. Zubato agus Slacon. So sin an animatá a bhí rosa gom scíán láthair. Níor coolla mé íoltóg ach sin a bhád níos éasca. Slacán is a bat le haig sport. This come an pun é sin an buin an Zubat le baseball nó rud éige. Carcar, so is botún é sin. Is Astracán mi cearte. Is Slacán na há Orlish le haig an sport. Íoltóg se an ana bhí. So tá an focail an seapáis Zubato atá ar nós snáthid a téisteach I rud éigean. Tá sú íoltóg cad é so sin é focail atá gom le úsáid. Íoltóg bat. Níis
Pierce, Powell, Correa. So Sean Pulta, Armor, Palta, oh, Funmate, no, Pierce, no, Sting, Calug. So Keeltog. Calug agus Eeltog. An Keelian é sin. Bacórna will make nótaí agam. So Calug agus Eeltog. Curla Céile. Keeltog. Well, tá sé níos fearr ná stú bata cáin. Tá anna droch béasach. Tá is job mór é atá déanta. Níl mé géirí bheith ag mága faoi. Is sin droch béasach tá brón ar tá brón. Níl mé géirí bheith mar sin ach tá anam go ró is dóil am is féidir am dhéanamh níos fearr. Tá cuid is mód anam tá sin an bhá. Níl mé géirí a bheith dúilteach. Kakor, so bag no tea agam. Tuckalug is málam tuckalug. Ach, níl an chwail le chwail. Is dói go sé carclóra go bhfuil an litracán. Go litracán at intí. Honest go bhfuil litracán at sa bear le freisin. Is málam cléfóg. Cléfóg an bhá. Ach, ní málam néabal. D'accord, so sé Ninetales on Let's go my will. So it's come freshen. Is sin sé sionach le né arable. Maar creator is a miotasacht Japanish. So Cad later QB running machine. Sin é, yeah. So san áis is miotasach é. Nine-tailed fox. Kakor. Bader.
I teanga eile tá anam níos litriúil ar. Q Funard ó Fu Renard Fox Fu Cacor Nightail Vulnona. Oh, Cacor, so the mar sin beg Vul sé agus Vulné. Well, Tusker Gwillan an Creator Snow an Creator Bonusach an Pokemon Shaw is Anam Dawn on QB, no Cube. Rulig mar sin. An Faderlum an Anam Cube a Torto. Tom couldn't really point us. Oh. Sin é mat real féin. Oh, agus mar sin fan am méad. So is dóigh go bhfuil hagan Vulpix as an iver sé. Ach tá smaointe gom a níis. Roku agus Gagor, so as sin an iver sé anna sé. Oh, gom an isciúil. So ar an leat nach seo deirtar as Sepánis is Rokan as an iver sé Hulpix as sé Gagor. So tagan sé as sé arable. Tá Cube úsáid gom. So ar an stíl céanna Q sé. And Kiel le sin. So nota Olman Shaw. Calcular. So Tom Aguirre Gmaich Quidis Mo Danta Nocht Bag Monotone go homláin sásal an animacha ar fad beag sé sin ar na nótaí agus beag sé oscailte an poiblí beag nótaí a gom ó daine agus is féidir am beag ceapí níos fearr agam tar éis sin fós níl rud a bit agam le Gengar an bhfuil rud éigean sa miotasacht Gaeilge mar Aracht atá cuma ar óna le duine éigean a tógan an form céine. Ó tá sais an si nach bhfuil There's dash é sin fan méid. Cad é
this. So, changeling, human-like creature, blah blah blah. Oh, it's Puka. Éine, cool. So tá man on toll. What's dangerous baby? Well, Q sé ceap go sé is fair. Yeah, well, is léir go aon tíam leis taréis an Q bé tain siad le chéile sin rud anna cutínta leis na Pokémon bhfuil anam na chuna tá anna cosúil na chéile agus éhlóid siad Carclór. So Siofra, well, it's anime sin ach Siofra Carclór. So you know what? So Gengar tágann sé as doppelganger agus is dóigur sin sa látá nniu an úsáid I mean doppelganger mar duine agus Harlíonn sé go bhfuil cum air anna cosúil leat féin sin é de doppelganger ach ceapan go tagann sé as sean scéalta de sais aracht tógan an form de duine éigean agus cuidann siad a saoil ar fad agus cátann siad amach an duine agus mar sin is dóigh go bhfuil sé cosúil leis an sí seo as na míotasacht Gaeilge na an siomhra. So Táim chun is sin úsáid agus mar sin Táim chun iad siúd a scris agus a ahrú dheoig mé anam éigean atá cosúil le siomhra. Táim níos mó nótaí a dhéanamh. Carclór. Tá búracht sean ceann amháin tá búrtha faoi fós tá míniú aige so búracht sean búil agus aireacht so hit búil máin monster aireacht agus sin sean Cás atágan an anam Hitmonchan. Ebbe Walar taréis den éigean Tignon Chad Nock Chad ach cad as atágan é sin Hitmon Níl go níl éon míniú as an anam sin. Mike Tyson agus Gnon Thump Carclór. So
Plain focail a seachas búil a gom. Onsig. Yes a gom. Or knockout. Lagamach. Dús gom talking to Jackie Chan agus Bruce Lee ach cad é Hitman Chan Hitman I calas a hagan Hitman níl éon mí nu as so níl sa gom tá Is gom búla Chan agus búla Lee níl is a gom actually got some sausage in it against Peter's féidirlam nótaí ó faoi yeah it's common faoi sin it's common sé chuirteach orm Cackler oh seo cean amháin cáil sé so tá chancy agus úsáidir cinúint is sin sais fortune destiny ach well destiny se cinúint sin é Gachar so ábhreach ó Is féidirlam fiúháin seansaí le é á fada ag an deire ach tá sé sin ró éasca deis tá seans deis foiil This gonna will am le eile hí so lucky Lavenar lucky one Kakor Chancy Chanera So oh Kakor éiste so tá an focail úsáidir an focail óh Chanera chance A tá egg chance egg rare Kakor so tá an focail rare anmh agus egg óh so cad faoi anmh take it to I want the true character go oh small me sin it's oh Tom long cínta faoi sin feicir seo Kakor so
Oh, is mála an mothú sin nóir chorhíonn tú pun furfa. Má a aine fós ag éiste dó. Cad é thuairm sé ar sin. Anmh. Anmh. Sin an caiid an ísile na puns i Pogo. Tá cúpla nótaí freisin. ar rinne sé. Tána focail an seo darmid a gom ach tá beag nótaí uam nóir tána nótaí seo poiblí. Sin so cuid is mó is é litracháin agus animacha eile tá crotha a daoine ach cúpla cían an seo tá ceappa a gomsa agus imime tuairm se féin bhí siad anmhá ach sin mé se bhí ceann le beadrill bhí ceann le wheel. Oh, it's mal an litracháin like meowt. Tuckle logo, tuckle tree. It's mal am sin. Agus Tauros go dtí Taravos. Is dóigh bhfuil cíal le chud is mó don animacha seo. Uvosador sin executor well Uvosador executor. Oh, class an sin mar ufos. Agus bossador. Oh, it's malame sin. Right, so execute uvosu agus sin executor uvosador. Pun lodger é sin.
Um, Níl sa go bhfuil aon cean eile a gom. Is siad fós na cínas measa nó feargachtar, feargachtacht, feargachtacht. Ró cosúil na céile, ró ada, ró deacar le rá, rád ar fad, cearclár. Beag na lads sin má cheannas déanach. Cearclár, so Juan Ricky. Oh, figam is so macho. Oh, bhím se ag leanúns Pokémon. Oh, gur mé hart ar seacht bliana díis. Agus ní tuig mé a riamh gur tháinig an anam sin matchup as an focail macho. So, you know it's so cad a tháinig feargachtar. Cad a Horland sin. So fear, man, agus gear. So near tig on duine seo é sin freisin ach, it's macho. So sin beidir an focail gaisce. Or pride, boast. Oh, fan farriach, macho, farriach, sin é. Honestly, sin near botún ar curbe. Carclar. Ach, gaisce dhéanamh muoi. Is málam gaisce ag sin. So buinean a matchup leis na alíontaí troda. So má tá chun úsáid gaisce in áit macho. Right again, cosú le gash kick. Oh. Gashgiach. Well, it's gná focail sin nach bhfuil. Gash chun sí níl. See, but Fanomaid. Atomic Kylo, couple of frames and shit. Nilscum, new failure mission outside. Subtle. Yes, I'm going to go. I'm going to go my car, but the Troor Shaw.
Sin ní na bhacha atá ag scrusa má tiúlscoil ar fad. Well, níl siad ach. So, tá cúpla nótaí eile le chuirteach am an seo. Ach, gachar so, I rith an seachtain seo, beg, ar a leid fi seán amháin le fáil si go gom. Beg sé suas ar an canéal chun chun an canéal a míniú do daoine. Cé an sais rudí a buinean an canéal leis agus mé féin chun buinam leis. Agus beg cean eile chun an tionscoil seo chur cían beg na cuairtaí ar fáil tar éis tamil agus beg cópéis déanta gom le haig nótaí áil as pe duine tá géirí ceithre leis. Nuair tá na ainmneacha go léir ránathe a gom beg na cuairtaí ar fáil ar leathnach éigean as Google Docs. Tar éis sin beg mé tosú le Witcher 3 an seachtain seo chuaing. Agus tar éis sin tionscoil eile nus agam feiceáil mé. Ach, beg Witcher 3 tionscoil anna is tá sé olmhór. Níl is agam an cloisian tú mé tá má cailúnt anna chud frames inis. Ach sin mission ag an ihe. Tásúil go bhfuil gachtain na sláán agus ag fannach taobh Ecin mé sibh se seachtain seo chuaing ban sláán colasáh agus an buíoch as tú éisteacht anocht. Slán go fóill.